Nang pen long teke? Ba, Kaziranga pen. Kechengsi lang ma korte kevang ke nangtum ke? Vanglo ma. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Salwa. So, don atum, pini bai dak senai jo, Arboretum lo, athema kevangve tame ajak ding-olo, ningkan isi le bo pedame 10 months ne dolo dak kevangve, lasi nangliphan tame nangpaklang ponpo pu alam lo hedi, neli akhelo damjui jok, lapen dak Diphu area tame chijui me ra nangnak, lasi pini tame nai jui thulo. Lapen dak senai jui adung het, nelitum hina lapu Matipung lo he, nelitum arong ke la Arboretum tame lapu Matipung nasi dolo. Non dak gate athengno si dolo, dak adon di hedi. Laso non nangpaklangpo, kelang me sali yo. Yo, dak si dolo non. Lapu abang ke hithi lo hedi. Lapen lapu inat abang ke netum kedam atovar lo. Non dak abang si lo dampo, nangpaklang ponpo neliphan de. Dak abang arlo non ticket enlok lo. Ya ho, banghini vet. Jirpo atum vangvedet, lapu kam chingkhano tho latum abang hedi, lalo non ma arlo le dam ma. Nangpaklang ponpo. Vangve pin tame ajak dingthuk lo ma hedi. Lang me ret non dam. Lapen lapu tame yo, ekdom ok pangreng adim. Fishery hedi. La tame dolo. Langme-thu ret jo. Lapen lapu. Lapu inat ke toilet dolo mon ho. Barso kedo adim hedi lalo. Lapen non ke langme-thu lo, lapen lapu ke yo arni tame char dang arni thepik lang pini jo, 1 o'clock pensi jo. Alam athema ingsam are mati di lalo, lapen anardo si jui me ajat tame theklong pamepo. Monit ke kom hek ke seta monit aphan lok kali ke nang jui nanglang aphan si vang mati di lalo. Lapen lahai mera arong tame non ke langmepik ano, the-o ma hedi. Aphrang ke bi-o lang netum kevang chengcheng hedi hala. Kebonai kecheng pen mati netum nai jui jui ekdom hala sot ke bi-o lang thai vang langno, non mai langmepik ano yo. Mane thengpi arong tame the-o lo, the-o lo lapen mera arong dolo yo. Pipini. Lapen dak arni kangsam lo bate lang tame up share tek adim lo. Yo. Dak si dolo. Arni sopik an. Tame phang ok yo. Nek tom. Hai nek arong rang ke-en tame di. Mane kangsam adin pina mati lalo. Ajo lote lahai tame pakarpo. Anke lapu si dam. Lapu tong damtong mepo ne, lapu tong damtong mepo ne. Lapu pen si dampon tame. Hapu dak stage tame dolo hadak di. Nangpaklang ponpo non. Kachini si ke-ong lo tame ne nangkejui pu ma hedi. Lapen video ke lahai le pangrum rete video ke avelo mati lalo. Lasi nangkejui lo. Dak Arboretum tame vangvepin lo pusi. Akor dang banghini deo ya ho. Non ho ya ho. Nangkejui lo. Abin dolo non ke mane phang ok adin le vang tame aram olo. Thengpi arong the-o lo, mera arong tame the-o lo mati di lalo. Dustbin tame langmepikpik dak ho. Wow, video si bonai ra meme lo don to. Kan vanglo jo. Lahai light tame ajo te langme-opo, cafeteria tho lapu ke. Damde pin lang, arni si bak damji, ne tame chomat damji. Jo lahai mir si langme re lo don to mane the-o abin sai de lo. Yamlo stage along si paphrangpo. Hala ke thong nokbe ang hoi lo ho lake yo. Nangpaklang ponpo adung an, lahai ke arlong jo. Arlong kali seta me cement pensi kaselam he, seta me arlong pusi kapinchong lo. Lalo. Lalo non abang ke dak stage along si dolo. Hu dak pen, dak pen nangpaklangpo de ho, dak ho. Ke dak rai phong Miss Karbi Anglong kebi adim lo dak tame ho. Lalo. Hu dak angchar pen nangpaklangpo. Achar pen mane dak pen tame nangpaklangpo de. Ikat lo dak lo. So. Langmepik an lapu pen ke. Non son dak dopo. Arni si bak ne ta stage along vanglo te son ingjilongpo. Hello. Karbi Anglong pu longpo. Sitame pu longle pinang non ko ke stage tame arlu le pinang lapen arlu ta hai he. Non son monit kave hose karlu ta karlu longchot lang ne ke monit angno pu ke stage along karlu si speaker odong si lam keningje pu ke ave pinang sitame arni si mar si ke dui bol asor ni pusi tame chonghong bomlo lapen nanglitum kanghon kenangsot lo lalo. Vlog dak pen langpo pute yo chicharp lo. Wow. Video bonai vang bom vang bom ma. Barsu do dinda vang longpo. Lapu ke ladies lo yo, lapu lo chok ni mo. Gents nasi dam bonta. Wow. Langmepin lo yo. Dak Arboretum along barso do adim lo. Yo. Lapu ke bus lo, iri cham adim. Oh, mirror. Yay. It's not bang et, non bang lapu si damlo. Lapen lapu children park ho. Yo. Lapu na kedam ning, ini ka dungpik lo, aphrang lapu tovar do, non bang kedam ning lapu pen yo. Sitame damdetpo. Laso mir langmepik an ho. Yo. Langmepik. Dak tame dam longle pinang don tom ne. Ane kevang pusitame di dak arlu longle pinang. Sitame pini bang dampo. Ticket 10 rupees mane 20 rupees ne non arju te nang hede. Nangthan ponpo. Ne ke adung het pojong vangve pinang dak ho. Non si dam la. Si dam nang de. Arlu aphan tame ticket enpo pulo yo. Ko-an tong en ne. Inut ko-an ne? 20 rupees ma, kalang ma. Dak ave boni. Oh, dak 20, hadak 30, dak 50 rupees le he. Dak ta inut 20 lo tho don atum dei, lasi kadokave tame nang arlo pu tame 20 rupees abang chibi vek non. Nanglitum lapu siri jongsi arlo selet ong pote hedi, dak lift tame do jo. Lift sitame ilitum video paklang pu tame lapensi dam ning pulo ho, sitame dak ke dam dil ho mo ke nangkechisun abang labangson pu. Non kedam ke lapu lift pensi dampo. Oh, non ke dak nanglo ta lo. Three long tho fresh ni. Dak lo bo, half ke. Yo. Kedam lo. Kis, kepasang hoti. Wow. Nang pi kan tu. Non si kado cheng lang yo. Ke dak kan pu ke. Wow. Third floor. Dak pen keng pen dam nangpo. Nangthan dunlo pu hini ba hadak counter along hini hedi. Nangthan dunlo three long pre, mane berbe pinang ma hedi. Kami thek bompo, try nangpo dak kami chair do jo. Ingni, ingni lun le lang achok lo. Lapen angsong view lo dei don atum Diphu area ne theklong lapu jo. Wow. Lapu abang ke non akimi arong lo jo, mane longle akimi kangpu hedi, rongsopi lo lapu abang ke jo. Phone ta otphot nangpo phere. Inglit pik ama hedi, nalo. Wow. Lapen angsong arlo thuchet mong paklang thu pame po deng le tha. Dah angsong, non angsong karlu iphan ako siri arlo pon nangpo. Lapu lo. Yo. Ne si lu-o nang nang lo mane. An dak kedo Diphu do seta dak bang dak an bang bang ve pinang ma hedi. Nangtum nangthan ra te netum lu-o ri yang lu-o nang nang lo nangthan ra ri puta hai pa dok to kedo do mati di. Sitame chethan pon nangkok lo video bonai atum pinang mati di. Than ponpik but chinine detpo hala kachinine atum hala kachinine atum aphan si than hai kachini atum aphan than hai kali lo. Hello. Angsong si nang arlo lo avelo bon dak pen abang ke. Ako dolang ma dak kedo jo. Kopilo lake. Lock check jo lake. Pulang mepik tho dak pen a-view. Diphu market, Diphu ahithi a-view lo dei. Jo. Monit vang bomlo. Ilitum Karbi side nai jo mo pen hata pu korte nunta vang ke vang ke di konat pen ne arju ji. Arju nang non chetonglo te dei. Jo. Wow, nangmepik ano jo. Nangmepik nang pini si first nang dak angsong nang karlu apart long evang lo he. Sitame dak angsong abang ke. Pini an vela. Langme thu non la arni kangsam lo te dak tame lang pa-ap ke ho. Dak tame ho. Non ke pa-ap elang anerlo pinang mati di lalo. Bah, hini to ke kechengsi lang ma pini vang ke ma. Pini si kechengsi lang. Nang pen long to ke? Kaziranga. Bah, Kaziranga pen. Hini dak nangkejui ma ma isi meeting tong vang ma. Nangkejui, pi pensi vang. Bus pen. Therak nang lo, pi pensi vang lo. Do ma, Arleng do ma. Hini atum camera thengno therak, oh yo. Therak nang lo pusi pulo. Lapu korte ke? Nang pen isi velo bo? Oh, neli dak Diphu. Kalang ma nangli men chethan ma? Oh, neli men Rupsing. Rupsing akore? Bey. Bey. Oh, koson lo dak vang pen ke? Oh, langmesen. Langmesen di. Oh. Ilitum Karbi Anglong tame lason kejui adim tame do ma, adim methupik lo. Lapen Diphu ahithi tame theklong dak lake dak. Theklong dak. Charge lo di. Lapen lapu abang longle kimi upa hedi, rongsopi lo non. Rongsopi lo. Oh, rongsopi lo lake. Dak nang arlo lo ma honte. Oh, nang arlo lo. Ne si an kedo tame. Kechengsi lang jo pini nang karlu dak hedi ho. Lalo. Tomon do, tomon do. Jui mepchit lo non apor ho. Arni kangsam te kangsam le po ke. Pi pen vang yang to ke bus pen ma? Auto pen. Ha Kaziranga pen? Ma? Konat? Dak Diphu ma lo bo? Oh, nai pajui pajalo bo hini ke? Oh, ta, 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 jo. Lapu koson nangli men ke? Neli ma. Oh. Rajen Rongphar. Oh, Rajen Rongphar pha di. Yo, lapu ta lo korte tame dolo. Nai pajui late dak local lo, dak Diphu asor ma le hini atum isi velo. Lasi mo an chetong thanang arum sunet arang paklang pon ko dei. Bye bye. Bye bye pulok lo ja. Kedam lok lo bong atum. Sar atum, mehai atum dolo. Chepachini choder ma non abang ke pisar bong mehai. Dothu lap lo jo. Mat ken atum lift pensi vang mati di dak pen ho. Sitame non ke arum mekeng pensi dam bom lo jo. Kejui amonit atum vangthu o. Dak pen non angsun elo ha ho angsong ho dak non atum dam mo pen. Ho dak pen angsun elo non dak anang le lo. Non le pusi dampo pajalo jo. Wow jo. Camera si van lok ma video si lam lok non halatum ta. Non ke dak tala mar sek jui mepik lapu inat abang ho. Aphrang ke lahai Buguri arong lahai ta ave ma di hapu chechar plot ti dak pen tame non ke Buguri arong lahai tame the-o ma chechar-o-edetlo. Si tala tame mari chek lo. Non abang hapu pen vang-et jo dak tame nangle lo. Arni ingtur dang jui mepik an ingsam dop dop. Arni so-ang tame ekdom jui mepik an jo lapu okorjang atum kejui do. Ya. Jui mepik an he. Dak de methupik jo lapu tame do. Osomar pajir dok lok lo. Dak pen nangpaklang lapo de ho, angbong si dolo yo. Wow. Klang alo ma batai ni thom paklang. Ara nang na la. Stamina ju ma ni nangpaklang bono li than tame non cheprek chelap klang pen ji lang ni tik an yo. Jo. Keme. Non hadak ju-et pen non ke kechet damlo yo. Sarim ta vang alo. Yo. Sarim bhai, Sarim bro, Sarim Rongpi, Romantic Rongpi ta vang alo. Yo, mane nangtum laso gate nanglut long pen hadi, laso gate nanglut pen. Non nangtum dak tame ini lo nangtum selet nang la-ong bote yo. Apo ini non lapu tame cheparam lo nangtum. Lasi aram te an ilitum Karbi Anglong dak Arboretum Diphu hadi. Arboretum Park along tame aram te lapu ini long lo. Do yang tum bangkep ding tame chok aram o lapu no. Mane lapu dak tame lang dolo, dak lapu lang ka lang avelang non bangke mo achu te lang pa apo dak ta. Tame hino dak ne punya non hino dak bonto. Hino dak, lapu tame jui dam tovar do, lapu paklang pen. Lapu tame do. Lapen lapu na ke nahok le jui dam chok lo. Ai mate ko dak pen chepahelo nang elo nang pe pinso mate di. Lapu dam mo. Lapu no ke. Aram si dak ke jui tame ke dak lapu. Ya to ko. Ei, tame chok lo. Wah, jeme pik andon tum lapu jui thak dok itu. Kodak ke dolo. Oh, jeme pik adim tame yo aram pik lapu tame thur me ho. La lo. Lak lap lo. Nang thur no bhai ke. Lapu ke nang jirpo si van lo cameraman lapu tame angkang thur bang dolo. Lapen dak tame. Itu dame lo yo. Wow. Oh, cholo lak lap lo. Oh. Lasi choro lo, kadokave tame laso video lang thorpo, vang lo, madu ta chinilo dak ke Arboretum Park, ke madu ta chinilo lasi. Sitame vangve ong ajak ding ong si nangli than tame paklang lo lasi. Kadokave tame laso video lang mesen mate like non lapen akimi lang atum subscribe non lapen nangli jirpo jirpi aphan tame share free free non dei mo. Kaprek video along le chetong na. Bye bye.